Das Sarah sei preißische Alte fangt wieder in Mainz es Studieren an. Und sie zieht aa zu ihrer aufi und statt ihrer hilft jetzt e Margot an Josef in der Küche. Und derer sei preißischer Alter übernimmt sei Standl jetzt wieder selb, weil sei Posten als Gmoaschreiber is vom Landrat gestrichen worden. Beim Michi lauft der Kader in die Werkstatt eini und er bildt sich ein, dass der wegen eam kimmt. Aber dabei is der schön auf den Baldrian scharf, der wo da momentan umeinander steht. S Hummel und Kathi sollen in die Landweiber ihrene Kitteln dene ihrene zwei Buchstaben einisticken. Aber weil s koi Zeit net haben dafür, macht des der Severin. Und alle wundern sich, wie gut, dass der des kann. Der Rolli verrat an Emil e paar Tricks, wie ma die Weiber rumkriegt. Die Uschi fasst des falsch auf und meint, dass der Rolli e Gspusi hat, und verzapft des den seiner preißischen Alten. Aber der Emil sagt ihrer, wie es gewesen is und dass ma von Rolli schön lernen kann, wie ma's net machen sollt. Der Sascha bildt sich ein, dass er das Halsduch von seiner preißischen Enkeltochter unversehens hingemacht hat. Und drum lernt er extra es Stricken, dass er ihr e neichs macht. Aber wie des nachher endlich fertig is, stellt sich außer, dass er eh nix hingemacht hat. Mit der Hilf von Hummerl kimmt der Gregor grad noch bei der Zeit zu seiner Prüfung und die haut hie. Und drum fangt jetzt der preißische Kellner glei bei ihm als Lehrbua an. Kircherjugend muss aufgeben werden, weil d'Sarah als Chefin nimmer da is. Und sinst findt sich aa nermens anderst net, wo die Arbeit machen kannt.